Malawi Today. Magositwe semo mwene odi mukaleso anthu amene ali ndi mamemba lawo a UDF komanso ndi mamemba lawo ajani a NCP. Anthu amene ati ayenderere limodzi kupanga kuti tonse tinyamuke mchani mofanana. Pazimenezi panasankhidwa magositwe sangapo akuno kumangochi okwana ose 13 12 kuti magositwe 12 awa tatiyeni talole anzathu a UDF atitani atisogolere. Koma pali magositwe sena ngati Monkey Bay kumene kujandi kwathu kwachewa ukubwera kwa Nankuma ndi kwathu kwajani kwachewa. Tikapita ku Monkey Bay uko ndikosakanikana komanso Mangochi West koma ndi mountain madiodan osakanikana pofuna kuti awawa DBB watasokoneze kuti komanso atupera kamabwera kuzapanga msonkhano kuno kumangochi azibwera ndi mphamvu kuti akubwera kukapangisa msonkhano ka kumangochi mkungulu. Tilole kuti MP wadera limenelo akhale patsogolo mothandizana ndi shadow wadera limenelo la MCB. Kubenda limodzi amene kweli nde panali maganizo angapo kuti koma mwina ndi mwinamo anzanga chinthu chimene sadachilandire anoti yayi ine cholinga changa ndikufuna kukhala chani MP koma ine nditaitanira nauza kuti chinthu chambiye chimene ndikhoza kuchiyika kuti tikhoza kulandira chitukuko kumangochi mkungulu ndi pamene a president Chakwera akhoza kukhala president. A president Chakwera akakhala president ndoti mangochi mkungulu betilandira chani chitukuko. Anthu athu akumangochi mkungulu tipitizabe kuwatumikira ngati president Chakwera ali ndani president. Ine ndigwira ntchito ndi Aisha Mambo. Mothandizira kwaja chifukwa chimene chichi abale anga dzina la Isaac Ramsey Khan silizapezeka pa ball paper koma amene atazapezeka pa ball paper ndi Aisha Mambo. Ndeno for the project imene taipangayi ndi project yonena kuti 2029 sinangene asogoza nzanga ndoti 2029 anga zaimene nda ineyo tukubana walene kweli kuthekera kuti tikhoza kuwina mangochi mkungulu kulipo koma chifukwa kuti cholinga chathu ndifuna tithane ndi DBB tilole anzathu a UDF ndife tigwire ntchito limodzi ndeti atsogozebe iwowo kuti akhoza kutilamulira kuno pamene ife tikhalibe tikupitiriza kupanga ma area athu kuti ngakhale 2029 ntchito isazataniso isazativuta. Nde panali mafunso tindi makhasalatu waziyenda motani. A president azindisimikizira kuti ndikhala campaign director wawo kufika mpaka na anthu awadatani atawina kwata kusonza kuti makhasalatu onse tiwathandiza constituency mothandiza ndi constituency tipanga campaign mukutsanizana nawo ndipo ngati zingatheke ngapitizabe kambirana tukabe mphanza athu a UDF kuti atilole
kuti ife imene apereka UMP makhasa akhale athu MCP. Kwacha. Ndakali nyamata ndakafunitsitsa onena kuti yani uko kunali kulankhula kosindika kumaliza shadow MP wathu olemekezeka Ramuse Khani ali kudera lake ku constituency kwake kwauza anthu kuti apanga mgwirizano ndi UDF komanso amene angayimire ngati Mangochi Mkungulu ndi Aisha Mambo pogwirizana ndi mgwirizano wa MCP ndi UDF. Ndi mmene zilili kuno leloli Sunday past 12 panopa tili ku Mkungulu constituency. Swera banji ya Malawi chigawo cha kumadzulo kuno. This is Comrade Ntanyi hapa Limpopo FM. Nthawi yanga hapa mene kuti 7 minutes past 7 chigawo cha kumadzulo. Nkhani imene ndikufuna kubwera nayo chigawo cha kumadzulo kuno ndi yokhuzana ndi kulirira dziko langa la Malawi ndi mmene azisogoleri azipani zosiyana-siyana akuchitira mu dziko limene Malawi akuvutika. Ndalandira mauthenga ambiri ndipo ndinafika paja pogwesa misonzi chifukwa ena amene amayankhula analazi gogo amene amapereka uthenga wawo kupyolera mmafoni anawo. Sindimafuna kupanga program chigawo cha kumadzulo kuno koma ndazikakamiza chifukwa chonoti anthu ambiri kuchoka ku Mzimba, kuchoka ku Karonga, kuchoka ku Chitipa, kuchoka ku Nkhatabe, kuchoka ku Kasungu, kuchoka ku Lilongwe, kuchoka ku Dedza, kuchoka ku Ncheu, Balaka, Zomba, Liwonde, Planta, Mangochi, Zomba, Mulanje, Tiolo, Chikwawa, Nsanje, anthu akutumiza mauthenga ochuluka kwambiri koma zandikakamiza kunena kuti ndibwere kuti Amalawi tigawane uthenga komanso ndikufuna kupereka uthenga umene ndikufuna ndiuze dziko la Malawi kunena kuti Comrade Ntanyiwa ndikufuna kupangisa press briefing china chilichonse olo chichitike komano kuli bwino ndipangise press briefing imene tiyankhule za kukhosi, tiyankhule zimene Amalawi akuzifuna. Ndikhala ndi press briefing is either ndikayipangira ku Mzuzu, is either ndikayipangira ku Lilongwe, is either ndikayipangira ku Mangochi, is either ndikayipangira ku Tiolo, ku Mulanje kandi ku Chirazulo. Komano I just want to cough out zimene Amalawi kunjaku akuyankhula ndi zimene Amalawi akuyembekezera kunena kuti iwo akufuna chani. And I'll try my best. Sindibwera pa social media kumpempha wina aliyense ndrama zopempha pa social media nthawi zina kumapeto kwake anthu amayamba kukutukwaniraso ndrama zija. Komano I'll try my means kuti kodi ndipeze bwanji ndrama kuti ndipange press briefing. And I'm promising all you Malawians ndikubwera ndi press briefing imene ndikhale nayo siku lina lililonse next week. Ndibwere ndi press briefing. Dziko la Malawi lafika paja ponena kuti kuliyang'anira kwambiri anthu akumudzi avutika. Amene atazisangalala ndi aja anthu amene ali olemera, anthu amene ali ndi makobiri, anthu amene ali ndi kuthekera kuonena kuti iwo olusuka atakhala 1 million apita kukamugula. Ineyo ndikubwera pano kuyimirira Malawi wa UDF, Malawi wa DPP, Malawi wa Ford, Malawi wa PP,
Malawi wa Rifu imene yambewe, Malawi wa NRP National Democratic Party ya Amwene Fombo, Malawi wa Afodi, Malawi wa chipani china chilichonse. Ine ndikubwera kusamuyimirira pa ground no matter what your party you are coming from. Koma ndikubwera kusayimira Malawi wina aliyense just because it's too much. Ndalandira telefoni munthu akundiimbira tisanamalize kuyankhulana, foni ndangona yaduka. Ine ndikuzifunsa kunena kuti foni yaduka chifukwa chani. Anthu ena ndikuitenga foni kunena kuti comrade, munthu amene mmayankhula naye wakomoka panopa tikupita naye kuchipatala. Munthu amene ndimayankhulana naye anandiimbira foni ndikumandiuza kuti comrade, are you sure mwalolera kunena kuti MCP alamulireso kawiri? Mavuto amene tikukumana nawo sikukukondani? Endi ndifuna utenga upite kwa ma-activist azanga amene muli ndi cholinga chopindula pa ground. Kuli bwino kungokhala pansi, and I'm very shocked kumva kunena kuti ulendo umene ma-activist azathu anapita kukayankhula ndi Anabeli zokhuzana ndi auditing ya system ya auditing mu Malawi Electoral Commission. Kunapezeka kunena kuzonena kuti mmodzi mwa ma-activist athu akuyankhula ndi wamkulu wa Malawi Electoral Commission through text kunena kuti tikamaliza tikumane panjapo. Komano munthu wapita kumaloko kukayimirira Amalawi, koma ndikukapezeka zonena kuti akuyankhulanso ndi mmodzi wa akuluakulu a Electoral Commission. Ndamva chisoni kwambiri, ndipo ndizomvesa chisoni. Activist ameneyi sindikumutchula panopa, ndimutchula mawa mu programu yanga yokhazikika ya Nkhanga Zaona. Ndamva chisoni. Activist amene waenda ndi gulu, ino amene munapita ku Malawi Electoral Commission mukudzidziwa munapita magulu ati. Koma mmodzi mwa inu mkati mmene mukukambirana zofuna kukonza dziko, mmodzi mwa inu amapezeka zonoti akuyankhulana ndi wamkulu wa MEC. I'm very shocked kumenyera ufulu wa Malawi nthawi yomweyo mkati mmene mukumenyera Malawi ufulu mwakukhalanso pasi nkumachita text kumalemberana ma message. How can we talk later? Don't talk anything inside the meeting. So pano chimene chimandidabwisa nchonena kuti azisogoleri azipani amamkhulupirira munthu ameneyi kwambiri, kumamugwirisa ntchito katipangire ma press briefing, akupita ku DPP ndikumakanamiza anthu a DPP, MCP akumugwirisa ntchito. DPP, you need to watch out anthu amene mukufuna kuagwirisa ntchito pamene akufuna kupanga zinthu. You are using people and omwewo amene MCP atuma kuti akhale atola nkhani, azikutolani ma mistake ku DPP, azitenga ma mistake amene acha ndikumakapitisaso ku MCP. So chigawo cha kumadzulo Amalawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti Amalawi ochuluka kunjaku sali wokondwa ndi mkhalidwe wa DPP umene akukakamira kunena kuti iwo akufuna kukhala ndi president, komanso iwo akufunanso kukhala vice president. Amalawi ambiri kunjaku sakukondwa, angakhale Amalawi azipani zosiyana-siyana amene anakonzekera kunena kuti ife ndife
tivotere IUTM koma tufuna tikavotere Peter Mutharika cholinga ati chose pamavuto amene tili nawo. Ine ndine wa UDF koma ndikavotera Peter Mutharika chifukwa tikufuna ati chose pamavuto amene tikukumana nawo pano. Ine ndine wa RIFI, ine ndine wa PP koma ndapanga chisankho chokavotera Peter Mutharika. Nawo anthu ambiri agwa ulesi kumene akufuna kupita sikukudziwika kunena kuti kodi kumene alowere anthuwo kukhale kuti chifukwa chonena kuti they are confused, sakudziwa kumene akupita. Asilikali get ready, munapempha za ma demonstration musandiyese ndapeza ndrama za ma demonstration zona kuti asilikali mupite pa msewu. So ndinakupasa nambala yanga, we need to talk tuone kuti tipanga bwanji ma transaction andrama imene munapempha kuti mupite pa ground. Ndikufuna asilikali opuma aja amene mukunena kuti inuyo mwavutika boma sili kukuthandizani, mwaesa kupereka makalata anu koma palibe chimene chikuthandiza. Ndiye funding imene nalonjeza zulo. Ineyo ndikamapanga zinthu zanga, I don't just do things kuti ndingopanga for formality kucheza ndi anthu. Funding ya ma demonstrations asilikali opuma yapezeka, ndipo ndikufuna amene mukuyimirira gulu limene lija la asilikali nakupasa nambala zulo. We need to talk in my inbox kuti tuone way forward. When are you preparing to do your demonstrations? Tikambirane kunena kuti asilikali mpite pa msewu, tufuna tuone zimene tinaona 1992 kumene kunali operation Bwezani kuti mupite pa msewu mukalire kuti boma la Malawi lite kukuthandizani. Funding yapezeka, ndiye ndikunena kuti ndikupanga press briefing next week siku lina lililonse. Sindikubisa ya chifukwa cholinga changa ndichonena chonoti ndipulumuse mtundu wa Malawi akuvutika. Rimpopo ndi Comrade Ntanywa, chigawo cha Kumasulo. Ana perontali majanda zibaliano achakwera mukuti bwanji achakwera chinake munaenda kugome kulalikira santendere mukanika kukhazikisa mtendere Malawi muno unapanga apaki ajabu kutoa zindama zopanda ntchito apaki kupita Mount Sochi kuja manaiti kumenja kulandira masiti ngalawa asatu kulanja ndama zambiri kuononga kumona ngati mufuna kukonza dziko mwakonza apo cha amayolamu simauza anthu kuti azikwanjira tatithana nawo ete amanga mwamanga atiwo anthu akungotaka ngoti atezikwanji mmanja kwani chifukwa chani kwani inu kwani bwanji simukutithandiza ulopang'ono simukutithandiza mwana kuganizira kuti pali dziko la Malawi kupita kuti inoyo munthu uza kuti ngakhani yamayolamu kwani kuosa ndonse ndochita bwino lemera ophunzira oti kuti hoi aliyesatha wadziko muno simuzaganiza namwe mungadzasiye mbuyo mulolanda chilasiya mavuto nkhandotu yapachiweneni imayamba chonchi imene zikuchitikiramo ndiye munakuona kunsuzu anthu ena zikwanje mmanja ndiye mukumatumawo nawo aja natopa nawso zikwanje zawo munaona zimaliza chake zimene zali kuchimbira zinja munaziona anthu mangazula mbendera zanzawo dziko la democracy anthu kumapezeka kuti anzawo achoka kunzikiti kwa amenya dziko la democracy nkhondo yambika zimene za mtundu ni mtundu maonikirana ifeja kupepera kwa atsogoleri mayolamu anthu akupemphani kuti uditola kukulirani chezebero udindo suuta usiye tuwe basi asiye anthu ena aindepse mukukaka minaso nje mukuono ngazi mwasana zachitika kunzuzu zinja achakwera muli ndi loya ikulu mdziko la Malawi ndiye mukhoza kulamula kwauza na perontali kwauza ngani mayolamu izizi ndikusintha kalibe lili mkuchepa komanso mkomwe tupiro chisango mayiko amene amatithandiza akamona zopepera zimene mukupanga chakwera mukalizira anthu akumamva kwanjiza inoyo chifukwa chani maocheni odi yangayi
amene ali nako kuthekera ayitumise kwa mtsogoleri wina aliyense wachipani. Ine ndimva kukoma ena ndinawo kale ndatumizira ndekha achina chimwenda chinanga ndatumizira ndekha ena ndikutumiza achina kunkuyu achamwera amene ndikutumizani ndi akhaundi yangayi muimvetsere mukuonjeza kwambiri kwa chifukwa chani sizabwino. Amalawi kunja kuno anthu ali ndi mkwiyo koma ena akumaona ngati kunja kuno alibe mkwiyo. A DPP ndakutengerana uthenga. Pona pake kumakhandi umunthu kumakhandi thumba umunthu aliyense paikabeka kanyumba mwake akakhandi family yake akakhandi makhandi katima ka umunthu. Ine ndikubeti umuntu ndi chinthu chabwino kwambiri ndipo chimene kuonetsa umuntu umene ungapangitse kuti tidziyamika somasomo kuti anachilenga chifanizo chake. Chimene ndimachimvetsera kwambiri kafika pamene pachi chonena kuti Mulungu analenga dziko analenga chinthu chilichonse anachilenga ndi mawu. Koma atangofika pa munthu yekha anatenga manja ake kuti pange munthu mchifaniziro kuti abisere chifanizo cha Mulungu umene ali Mulungu kuti chifanizo chake ndifeyo tizikhala ndi umunthu. Anzathu a opposition mukutilakwira anthu inuyo mukuzitenga ngati kuti kandi wotani kaya kandi wopambana kwambiri sindikudziwa mukukonda za mimba yanu za mthumba mwanu simukukonda apa dziko la Malawi simukwakonda ulo pang'ono simukwakonda ndipo sitikwakonda anzathu inu a opposition. Anthu amene tili dziko la Malawi 21 miliyoni ngati chonse kwena anzathu a opposition zipali zonse zimene zili pa ground simukutikonda. Chifukwa chani ndikuyankhula izi? Ndikuyankhula izi chifukwa cha zimene mukuchita. Panopa sitinso ndi 100 days yayi. Panopa tili mana 97 kachani koma siti 100 days. Koma tati tinene apapa palibe chilichonse chimene chikupeka chilimbikitso chonena kuti anthu inu mupanga mgwirizano kuti mwapulumutsa Malawi. Ayi zimene mukulinga inuyo nzonena kuti ine ndipita ndekha ine ndi udindo basi kuzipani kwanuko udindo basi muzidyerera muzitani zimene mukuganiza zote mukuganiza kuti pamene pafika apa sizane kukhala after udindo ndenda after kupulumutsa Malawi. Malawi uli phe ngati ndisakulakwa lero lokhala ngati atadabwira koma mama amene achakapuma nkwakhaziranso masiku mphamkuta khani apa izi zitenthi kumanisiza Malawi ayi muteko ndemuyamba kwafida zabodza zopepera zotani basi munthu yamusangopeperetsa mupabwinobwino wakulu wa nzeru zake ngati amenochi ife timayamika Kicha kukhala kuti tikusiyana maganizo panane ndi amcharika koma sungaibe pano kuyamba kwa munyodogola kuita mcharika ngati msaizi yako. Dazuka kanu mwazuka bwanja chimwene kunosunda zuka buno ayi saname zinthu satero anthu akuvutika inu chocho agasankhe okhaokhawo kumene konchani muone ngati wafe unena boni kalinthu kumene anthu azivutika ndithu chifukwa chinthu anthu a DPP kuumira maudindo achiyani. Ino zinthu zina ziso ndezo khumudwisa bwanji. Tikatero pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyi wa chikao cha kumadzulo Malawi ndati ndikuzwiseni kunena kuti tikhale ndi press briefing imene ipangidwe ndi aja a Four Regions Organization kufuna kuyankhulira Malawi zinthu sizili bwino Amalawi ambiri kunjako ndokwiya chifukwa cha mmene dziko lathu likuyendera
ndikufuna ndikupaseni mpata achipani chija cha DPP pakufunika kuti muganize mofasa bwinobwino. Ku South Africa kuli chipani chija chimene chimachedwa ANC, African National Congress. Mati mukapita pena pali ponse mapeza yellow black green pena pali ponse kona ina iliyonse. Koma china chitika ndi chani, by the end of the day kumapita anthu kumisonkhano yawo ochuluka kwambiri, koma kumapita kwake lero National Congress, ANC, African National Congress, anapanga ubale ndi anthu amene amanena kuti ndi adani yawo DA kuti akwanise kulamulira dziko la South Africa. Zimene zizi zikhozanso kuchitika mu dziko la Malawi, tikhoza kuzitenga kunena kuti we are superior, tikhoza kuzitenga kunena kuti ifeyo tafikapo ndife a DPP tikhoza kupanga. Koma kumapeto kwake musakapezekatu a DPP mwina mukugwiranso ntchito ndi MCP imene mmainena kunena kuti MCP ndi adani, MCP inapha Chilima, inuyo ndikukagwira nayo ntchito. Amalawi akuvutika, Amalawi akufuna mgwirizano wa DPP ndi zipani zina. Ndifuna ndikupempheni amayi Joyce Banda, you are the only experienced women amene tili nanu mundale, amene you are active in ndale, amene mungathe kwakoka anthu osewa. Musaope ana malomba, musaope a George Chaponda, chifukwa kuti tinene individual wina aliyense wa ku DPP kuti mawa tingokhala ndi programu yapadera timuchule wina aliyense wa ku DPP paeka. Amalawi sangaganize zovotera DPP. Koma we are not there to do zinthu zimenezozo. Koma zikafika paja posauzana pamponda chimera ndeti mtenga wina aliyense wa DPP paeka. Timasule kuti Amalawi aziwe kuti who is this one. Komano isanafike nyengo imeneyoyo ndifuna ndikupaseni mpata a DPP muganize mofasa. Professor Peter Mutharika, he is a good man and he shall be a good man. Koma anthu amene mukugwira ndi Peter Mutharika kapena ndipereke chisanzo, kapena ndingopereka chisanzo chimozi chokha. Munthu anayimirira MP ku Lilongwe, munthu yomweyo wakachoka ku Lilongwe ndikukayimirira MP ku Masambanjati, yomweyo wa ku Masambanjatiyo akuchoka akuti akukayima MP ku Luchenza. Ndeti tati tifuse munthu uyikwawo kweni ndikuti alisimo mchula zina modzi wane noka kuti munthu amene ndi ndani. Ndale zadyera sitikuzifuna. Generation iyi zonena kuti tizipusisana siziteka, ndiye kuti muzitisaka kuti mutiphe tichoke, koma kupha mmozi sinde kuti onse afa. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM. Pamene ndikuchoka Parimpopo FM ndimalize mwa mtundu umenewu. Pamene ndikuchoka Parimpopo munali ndine Comrade Ntanywa, tikuti ndale zopeperesana zimene zozo sitikuzifuna. This is Comrade Ntanywa on Rimpopo. Aya. Pai.
quick press briefing imene akupangisa Comrade Ntanywa ndi gulu la 4 regions organization komanso asilikali makonzeka kupita pa msewu thandizo tumuna mpemba Comrade Ntanywa lija lapezeka. Tikubwera ndi nkhanga zaona full kuti tikuwuzeni kuti Amalawi tiyende bwanji ngati DPP ikukana kupanga mgwirizano, tiyende bwanji Limpopo ndi Comrade Ntanywa ndikufuneni usiku wabwino. Ambuye akalemekezeke. Michael Spanda, you need to lead mgwirizano wa zipani. Aitaneni wonse mukhale nawo pamodzi mupange chinthu chimodzi mupite ku DPP. Akakakukanani tiuzeni tauza Malawi chochita.